lakcharakana enriching na mayam kon to minno ninge amuka na aski host amadi ngasi so yagreba da sing aduga romosibo sang yang yengriba dungapu amuka hen amuka na kurumjari ngasigi aigi ahanba serengi maming he sanat koirabi he nungsi lairembi he sanat koirabi lupa mai se laba thabal ipom se pungning ithak hogdabra thabal lai lenam se nungsi dara nang aigi nungsi basanta do ningsing laktra he nungsi thoirabi nak se aigidi sajubugi lehaw lerin gumbini kalen gi lebak lei gumbini inga ingengi nongju ira gumbini pungning irang hoganbi thawan gumbini langban gi maisada urung gumbini meragi purnima yangai thanil gumbini poinugi lairembi loimom ho gumbini olen temsingnabi waksingi gulab gumbini aimondadi nahakse nandan kanangi leikol gumbini ayaki mittadi nahakse sargagi apsara lerebaki mineka gumbini nungsi thoirabi laisinda singdonda saliba pakongse ibanigi warini aira thakta kaidong minariba pombi sela singna khonglibase ai nangi nungsigi surni lemleigum aigi paklaba nungsi pakta pawjabi nahakna irak naduna thakki khobum thanna nungsi laije irik torban thak mongkhang naraduna itam bakta uisilluba misna aniduna pangthorakpada pakhatsakhi nahak korong mayum changkhibada khujeng paloi naraduna mongba iranai panglakhibado ningsingdrabra isano aigi amba sareng tangsida losinjare yam noise sumba tanja sida udana thoyo na matamtana linkin birakana retmana sering kudun to binaba najari ahanba maktada ngasigi host oibiriba oja boi kai khumnaba utsari amadi yengbiriba miyam amasung ati aiga pami saireng pami doriba oja sing boi kai khumnaba utsari ngasi aina doriba saireng asigi pamingdi matamsire kabi thiribara nahak fajaba wahai thiribara nahak fajaba warol Hajaraba imarol ironungda lupkhidaure matamsida yokhatlibara nahak imarol sibaribara nahak yek mirol miyek namahusin chaukhatpani saknarakle matamsida yenglibara mahosagi lamdamsigi fajaba mafam yenglibara lamdamsigi ipa ipugi chhatnabi kangthon mami samlakle matamsida nahakna karigi imarol nungsiriba nahakna karigi iyek nungsiriba Sairik haitabara nahakti chaukhattabara nahakti sairengi maseng thiduna afaba wakhal khan pauro panthai thiduna imarol iyek sijinnariba kabi arembada matam manghanbara matam sida nahaki fida lairibara utlamlasi kabigi asengba masak taklamlasi iyek irolna imalebaki fajaba yam noise sumba tanja sida rigomri mana thoyo na sering kudun ta birami mayam yam fajana comment so pibi arubada comment pa jage matanda